Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид хӏреспублика анхара уысквала йаъаз Кемеров область агубернатор Сергей Цивилев дйынйатӏ. 1952-хауа асквш август мза агӏан Пхьиащхъа ахъысырта апны хӏтурых йгӏалахаз йщарчӏварыз айбащраква акӏвшатӏ. «Осса Базара» хӏва йызхьзу Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса лкъальам йгӏахъыцӏыз акнига апхьагӏвчва йырнапӏыцӏашватӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид хӏреспублика анхара уысквала йаъаз Кемеров область агубернатор Сергей Цивилев дйынйатӏ. Темрезов Рашид Цивилев Сергей аразыра ажваква йквнайыргатӏ ари анатӏала дынхауищтарагьи арегионква рацынхари ртшауацӏыхри гватра ду азалихуа ахъазла. Арегион абзазара апны магӏын ду зму гӏаншараквала Кемеров область акъральыгӏвара йгьи Кузбасс йахъыцӏуа асквш 300-ла дйайхӏвахӏвтӏ. Къарча-Черкес ахъада йгӏаликӏгӏатӏ асквш 2010 агӏан йдрыбагъьаз агӏврегионкӏ рацынхара ангӏалрала ауысква шакӏвшауа. Пандемия йазалху операция йрапшта акъральыгӏва апны йыншаз апсахра дуква ацынхара алапшхра атахъыта йырчпитӏ. Магӏын ду амапӏ Россия Президент йыцкӏра, акъральыгӏва апахь йгылу ахачӏвква ацырхъйара. Къарча-Черкес Республика аправительстви Кемеров область Кузбасс аправительстви хвгӏахъвтра экономикала, наука-техническала, культура, датшагьи анархараквала ацынхара ангӏалра мачвы ацӏарцӏатӏ. Ауи ангӏалра ауагӏа рсоциал-экономика тшауацӏнарыхра йгьи абзазара анадзара шщтӏнахуаш гӏалыркӏгӏатӏ. Адзы аунагӏваква йанырмадзауа швабыжта йгӏапсарахитӏ. Псыжв кыт абзазагӏвчва ауи йалу бзита йырдыритӏ. Адзцага анадзара шаъу, ащата йызту хӏсюжет апны. Псыжв кыт абзазагӏвчва апхынла дзыта йангӏанхауа щардала йгӏаншалитӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏв закӏыпӏ, адцага трубаква йажвытӏ, руыс йшатахъу апш йгьырзырхъйахуам. Йауа ухӏварыквын, асквш 1960-хауа агӏан йтарцӏаз атрубаква ракӏвпӏ уахьчӏва йъагӏадзазгьи акыт дзы зларадзауа. Щарда зджьара йпхьжвитӏ, ауи апшын шапхьадза хӏабльакӏ дзыта йгӏанхитӏ. Апхын агӏапын йгӏаталуа адзы щарда цитӏта, щта аунагӏваква рпны огородызтын, закӏ тарцӏузтын, закӏ рчпузтын чвгьата расход рчпитӏ. Ауи акӏвпӏта адавление йгьрызхъум. Аква ангӏаквауа давление щаквылхитӏта зымгӏва йрызхъйауа алагитӏ. Уахьчӏвала атрубаквагьи йажвытӏ, мачӏкӏ йгьырзычпум давление, напор йгӏарщщуа водоканал. Ауи акӏвпӏта утечкаква гӏаншузтын, гӏакӏылнарцуазтын ауат йхӏчпахитӏ. Йгӏажвитӏта хӏапшитӏ, закӏ атахъызтын йапхӏчӏылитӏ, хомут кӏахӏтитӏта утечка лахӏхитӏ. Ауаса щардапӏ, ауахъаз ауи гӏвыс швацӏуаштӏ айхӏа. Ауи апроблема аныхра ахъаз Кунижево абжьара адзы хӏпсахныс мраса йхӏкӏын адокументква зымгӏва хӏрыхӏазыртӏ. Проект-смета, заключение экспертизы, Зелёная бжьара уалагата братьев Гуржевых абжьарадза 3 километркӏ йапщылата ауи зымгӏва хӏрыхӏазырын, уахьчӏвала Минсельхоз йрахӏтатӏ. Апрограмма хӏшаласуш йапхъахауа отбор хӏахысын, уже решающий отбор йабахауа на стадии ауаъа хӏаъапӏ уже. Ауи хӏайгвыгъитӏ ауи зымгӏва бзита йхъйата хӏаларцӏата хӏапхъа ауи хӏпсахырквын, йшызбола, адзы апроблема хӏызныхныс ауи ацӏыхъва сайгвыгъитӏ, ауи зымгӏвадзугьи хӏайгвыгъитӏ. Ауи зысхӏвауа уже йцауа атруба асбестово-цементнапӏ, адиаметргьи йгьдудзам. Апроект йалахӏцӏаз мачӏкӏ адиаметргьи хӏырдутӏ, атрубагьи пластмассапӏ. Йшызбола, ауи вопрос ныхра атахъыпӏ. Администрация анхагӏвчва йшгвыгъауа апшта, акытква ртшауацӏыхра йацхърагӏауа афедерал программа йалашварквын 3 километракӏ айхӏата йнадзауа аурам квта йалацауа атруба рызпсахуаштӏ. Йара ауи адзцага хъада акӏвпӏ аурам бжьараквагьи дзы рызтуа. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. 1942-хауа асквш август мза Анпхьи-ащхъа хъысырта апны хӏтурых йгӏалахаз йщарычӏвараз айбащраква акӏвшатӏ. Ауат айбащраква йрылаз хӏсолдатква рхъацӏара ахъмаштылра йгӏалазжьуа йхабзахаз ащхъахъалраква ансисквша йакӏвдыршитӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Пхьи-ащхъа хъысырта апны йакӏвшаз Кавказ рхвитра йазынархаз айбащраква хӏкъраль атурых абгъьыц хъадаква рсатыр йалапхьадзапӏ. Хӏсолдатква рфырра ахабарква зхчауа арат абыхъвква гьырхъазым. Араъа йаныргӏалпӏ йапшым асинква. Ауат зщала, зынцӏрала Кавказ агъа йгӏайнапӏыцӏызжваз асолдатква рхъмаштылра йадамыгъапӏ. Ансисквша айбащраква акӏвшаз ащхъа хъысыртаква йхъаллитӏ, асинква йырхьпшитӏ, ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏитӏ. Сынчӏва йатаркӏвах КПРФ Зеленчук хъвшара анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала гвып дукӏ Пхьи-ащхъа хъысырта йцатӏ. Уахьчӏва Напхьа перевал апны хӏгӏайтӏ, хӏызгӏайызгьи, ауагӏа згӏайыз зымгӏва йгӏаргвалашвахырныс абашта айсра ду араъа айбащраква йаншакваз. Ауи заман асхъанра апны Эдельвейс ауыла хӏахьыла псыхӏвала йгӏабжьыстӏ, арыла йгӏахъалтӏ. Эдельвейс йара ззырхӏвуз дына, урышвла йухӏвузтын СОБР, ОМОН, дына абауаса йгӏалкӏгӏата йгӏаларкӏгӏаз рхӏимчхъаз ауагӏаква ракӏвын рахӏа бзитагьи адгалан, абджарлагьи, дыналагьи, зымгӏвалагьи абауаса. Йара апны перевалква рпны Лаба акӏвызтын, Марыхв акӏвызтын, Цкьаркӏьар акӏвызтын, перевалква зымгӏва рпны йабахъщгӏатӏ хӏчвкви анамыцакви. Атурых йшгӏанахӏвауала, са сшапхьала, са йшыздыруала, швабыжта хӏчвква гӏарщгвыщатӏ. Абари апсыхӏва Архыз хӏалаган араъа хӏгӏаныз, араъа пщызджьарта, хвызджьарта абараъа йабахъщгӏаз ашӏыпӏаква гӏбатӏ. Швабыжта уагӏа щардагьи рщытӏ. Ащардагӏвгьи рыхьызквагьи хъагьи рымдырхуата абараса рнышвынтараква хъагьи йалацхан йщтӏапӏ. Араса рпшитӏ, ахӏбачвагьи гӏайтӏ, ацӏбачвагьи гӏайтӏ, зымгӏвагьи араса ргвы йыцӏылуа, ргвы йасуа, йгӏаргвалашвахуата абауаса дына ари адынаква, ари айззараква араса йакӏвдыршатӏ. Ну, ауи йчпара атахъызшва йызбитӏ, хӏа ухӏварыквын йгьырчпитӏ ари хӏашӏаква йгӏадзынгылуа, хӏа йшгӏадыруа апш, хӏа йшгӏахӏархӏвуз апш, апхьарта апны хӏарыпхьагӏвчва айсра бзита йшгӏадыруа апш, ауатгьи рдырра атахъыпӏ, файда ду ауаса ялазшва йызбитӏ. Пхьи-ащхъа хъысырта йхъалыз агвып 60 йнадзун. Ауат йрылан хӏреспублика йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз зныбыжьла йахъцаз ауагӏа. Ауаса ауат зымгӏва йадызкӏылуаз закӏын: Кавказ агӏахчара йазгылыз хӏсолдат фырква рхъмаштылра дырлъапӏара ртахъын. Пожилой человек. И помню войну. Я, вернее, наверное, как можно сказать, ребёнок войны. И захватил, когда провожали наших отцов. Сара сныбжьла снаскӏьахьатӏ, айсра заман здырхитӏ. Айсра сабиква хӏва йызпхьауа срыуапӏ. Сылала йызбатӏ хӏычкӏвынчва афронт йшнардасуаз. Йангӏахъынхӏвыхуаз ауат рпхьадзара агалагьи рыцӏа ймачӏын. Ачкӏвынчва шӏаква рнапӏква рщапӏква шӏахымкӏва рцриква йрызгӏайхуан. Швабыжта йрыцхӏагӏа дупӏ ауи. Йыздырхитӏ, афронт йаннардасуаз сара схвыцта хӏаба йаща йнапӏква срыквчӏвата сигун. Атшыуандырква цӏахӏвата, сатырта хӏычкӏвынчва шӏазыркӏра атахъыз ашӏыпӏа йазыргун. Сара саба йгьи сан ращчваква щардагӏвы йнадзун. Ауат рыуа хгӏвы гьгӏахънымхӏвыхтӏ. Сщтӏыхта сызгуз саба йащагьи дгьгӏахънымхӏвыхтӏ. Ауи акӏвпӏта хӏсолдатква рфырра йанакӏвызлакӏгьи хӏхъмаштылра йалазлара атахъыпӏ. Уахьчӏвала СВО акӏвшитӏ. Ауаъагьи хӏычкӏвынчва шӏаква хӏырхчитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йгвасрапӏ, ауаса уахьчӏвагьи хӏычкӏвынчваква рхъа щтӏарцӏитӏ. Фашизм хӏайгӏайра, ауи нхӏырчӏвара атахъыпӏ. Гвасрапӏ ауи ахъа ъагӏащтӏнаххыз Украина апны. Ари атшын Пхьи-ащхъа хъысырта апны йаныргӏалу асинква йырхьпшытӏ, йгӏадыршӏыцхтӏ. Дасузлакӏгьи хӏфырква рхъмаштылра йацхърыгӏуш хацкӏ рылшарквын йаргвыргъьун. Амари апши йдрыпшшаз абаракъ шӏыцла йырпсахтӏ. Ари ахъалра йгӏаджвыквцӏагӏв, адгалра уысква джьгарта йрылаз дрыуапӏ КПРФ Зеленчук хъвшара йапхъахауа асекретарь Чучаева Роза. Родина высоко оценила подвиги защитников Кавказа. Кавказ агӏахчагӏвчва рфырра, рхъацӏара акъраль хвду аквнацӏатӏ. Ауи йаквшахӏатпӏ асквш 1944-хауа май 1 агӏан СССР Асовет хӏагӏа Президиум рунашвала медаль «За оборону Кавказа» ъащаквдыргылыз. Ауи зквнадыргаз рпхьадзара 1800 йайхӏапӏ. Хӏара айгӏайра хӏзыгӏатызгаз рпахь борчта йхӏымапӏ абашта айсра ду атурых ахъмаштылра анцӏрала йгӏалагӏжьырныс. Абашта айсра ду атурых абгъьыцква йрынгӏвылахаз Кавказ ахъазла йакӏвшаз айбащраква рпны йаладзыз хӏфырква рхъмаштылра йадамыгъата ари атшын ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Темыр Альбина, Даур Фатима, Чпокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Черкесскла йынхауа аветеранква рсовет апредседатель йтарагылагӏв Апса Роберт. Роберт, ущымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва астудия апны угӏбарныс. Рахӏагьи бзита. Роберт, йшбергьыльу апшта, август мзагӏан Пхьиа ащхъа хъысырта апны йщарычӏваз айбащраква Кавказ агӏархвитра йазынархата йакӏвшатӏ. Ауаса йгӏадыритӏ зымгӏвагьи ауи Пхьиа апны гьахъазым ауат айбащраква акӏвшаз, Кавказ ащхъа хъысыртаква щарда зджьара ауи апш гӏаншараква аъан, лъахан бзидздзагьи цатӏ, ауи хӏсолдатква фырра гӏадырбауата агъа хӏхӏагӏараква зымгӏва дгӏакӏнарцара ахъазла. Ужвы йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ, уара йшпазубауа абашта айсра ду атурых анхӏхӏвауа Кавказ айбащра гылартата йамайа? Анемцква Кавказ штаб экономическая зона дута йаквдырпшуата йгӏамгӏвайстӏ, нефть аъан Грозный, Баку рпны. Йангӏаталуаз Кавказ хыгвыпта тшагӏвыршан, азджьакӏ Туапсела йджвыквылтӏ, Сухумла турецкий граница йцата ауаъа йыркӏныс. Йгӏвбахауа гвып ауи Грозный, Бакула йымгӏвайстӏ, йхпахуз аквтала, хӏахькӏьала йгӏамгӏвайстӏ агвып. Ну, йгьрылымшатӏ ауаса анемцква Кавказ ркӏныс. Ауагӏа тщтӏырхтӏ, ауагӏа йацӏагылын, йшпасхӏвара, дгӏашӏадрыстӏ анемец. Дгӏашӏадрысын, ауи ангӏаншуз асхъан 1902 асквш асхъан акӏвпӏ. Анемец данацадырпах асхъан, анемец дызшваз данацапах рыцӏа ласы дызтыцӏхуаз Кавказ, Сталинград апны ауи йшгӏаншаз апш Кавказ йгӏаншазарквын дачвшвун ауи. Ауаса рыцӏа ласы гвыбзыгъарата, ну, йшпархӏвауа, отступление немцква йырчпан йтыцӏхтӏ. Йгьырзымгтӏ Кавказ, ну, уагӏа щарда гьаладзтӏ, хӏчӏвква даргьи щардагӏв аладзтӏ анемцква. Ну, бзита, вот, ари Кавказ апны анемец щамхъаша ддыргылтӏ зхӏваз йын, вот ауаса йызнайитӏ. Арыла дантыцӏхуаз асхъан Крым Украинала дымгӏвайстӏ, рыцӏа йуыс рыцӏа йшмайрахушыз апшта. Вот, йухӏварыквын, Кавказ ауагӏахъа чвгьата йацӏагылтӏ, бзита йацӏагылын, агъа йгӏаталыз йшӏагылтӏ ауаса. Ну, зыхьыз ухӏвуш щардагӏвыпӏ, уагӏахъакӏ йакӏвызлакӏгьи хъацӏара гӏазырбаз щардагӏвыпӏ, а-труженик тылквагьи йаъапӏ. Ара апны агагьи днагьи хӏапхьун. Ну, ашколквагьи хӏанцауа асхъан хӏызчӏвашвакваз йырхӏвахуан. Анемцква оборонительное сооружение дыргылкваз Кавказ йауаз ауагӏахъаква рпны, ауаъа йанзхъымсра асхъан ауагӏа зырцун йырщуанта, йтарпсунта, ну, шваквырпсахуанта ауаса йхъысуан. Йырчпуз акӏвын анемцква. Ауи айсра йазкваз щардагӏвы ауаса йырхӏвахуан. Ауи збуз зчӏвы даладзыз йанакӏвызлакӏгьи щта щахахра атахъын. Вот ауаса щардагӏвы хӏуагӏахъаква Кавказ йыкву йацӏагылын абаса дтарцахтӏ анемец. Ауаса акӏвпӏ йшазызбауа. Ауи хӏсолдатква фырра гӏадырбауата, рхъа йамайгьдзауа рща дрычӏватӏ, ауаса агъа дгӏашӏадрыстӏ. Йанакӏвызлакӏгьи ауаса йаъазапӏ агӏвычӏвгӏвыс йпсадгьыл анихчауа. Ауи ацкӏых, упсадгьыл ацкӏых аргваны гьаъам. Уани уаби гӏадырйыз адгьыл анумхчара асхъан йачӏвухчуш? Ауи анумхчара асхъан уапхъахьыла закӏгьи гьщтӏам, бзиракӏгьи. Лыгта зджьакӏы урымазлуштӏ. Зпсадгьыл зхчауа, хъацӏара гӏазырбауа, гӏвычӏвгӏвысра гӏазырбауа шабгу намыс адабта ауагӏахъа йрымаз ауат зымгӏва йхчитӏ адгьыл амкӏвагьи. Йсабиква гӏадзынгылуаш, ауат йгӏадрихуаш, гӏадзынгылуаш, тынчта йшбзазуш, рнасып шдуызлуш, ажвгӏванд шкӏвокӏвазлуш, сидрума, ауи йазхъвыцитӏ. Апхъахьыла йазхъвыцуамта йырчпуз рчпун, агъа дзгӏашӏадрысыз ауи акӏвпӏ. Ауаса упсадгьыл бзибара зуымазларныс, патриотизм ззымхӏвауа алахӏвара ашӏаква йырдырра ахъазла уахьчӏвала йшпазубауа, йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏа хӏрыдынхалра шпатахъу? Йахьчӏвала хӏа хӏынхарталагьи ачкӏвынчваква хӏрыдынхалитӏ, апхьартаква хӏцитӏ, азцӏгӏара хӏыртитӏ, джьауапква гӏахӏтхитӏ, сидрума, йыртахъыпӏ йырдырныс йшгӏаншаз, йзадгьылу, сидрума. Арыпхьагӏвчва хӏырзыразпӏ, чвгьата йрыдынхалитӏ ауи уысла. Ара апост номер 1 апны уцарыгьи угвы йалахӏитӏ, асабиква формагьи рышвата, маршироватьгьи хъагьи анырчпауа, закӏы событиякӏ гӏаншата ауи йанаквчважвауа асхъангьи хӏызшӏыртита, угвы йалахӏитӏ, щарда рдыритӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Роберт, хӏайчважвара йазалхуа заман ауыла хӏалгитӏта, йхӏгвапапӏ уахьчӏва заман алухта уъахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Черкесскла йынхауа аветеранква рсовет апредседатель йтарагылагӏв Апса Роберт. Къарча-Черкес ацӏлауатраква рпны рыцӏа паса йауа персик ацӏагара джвыквылтӏ. Адунейла къдзыра зщарду йхъагӏу аперсик абзибагӏвчва щардагӏвыпӏ. Ашвыра ацӏагара шакӏвшауа хӏсюжет апны швапшы. Аперсик цӏлауатра апны анхара мшы асахӏат 8 угӏалагата 16 сахӏаткӏ йакӏвшитӏ. Персик гӏацӏаргауа ашта гектар бжакӏ йнадзитӏ. Ашвыра ацӏагара агвла кытква йгӏатыцӏитӏта йгӏайитӏ ауагӏа, ауат 35 йнадзитӏ. Ацӏагара апны йудырра атахъыпӏ угӏахъуа йашӏух йшамуа, сакъта йурыхъынхӏвуа йгӏашӏыхра атахъыпӏ. Тамамта йгӏашӏыхым аперсик атира йаквыргӏапсхымкӏва ласы йгвымхахуштӏ. Атшын йгӏашӏыхра атахъуз арут щаквгылам, ауаса рыцӏа йщардазтын рыцӏа йагъьпӏ, йымшыркъвитӏ анхагӏвчва. Коллектив дружный, у нас всё прекрасно здесь. Хӏакъыль аквшвауа, хӏацацхърагӏауа хӏацынхитӏ зымгӏвагьи, зымгӏва бзипӏ. Пщымшкӏ цӏитӏта йазхӏкӏкӏитӏ аперсикква, йбзипӏ, йхъагӏапӏ, 3-4 тонн азхӏкӏкӏитӏ. Аперсик цӏлауатраква сквш 25 тшыгӏвра гӏауыртитӏ. Ацӏлаква сагӏата йгӏайра ахъазла тамамта ахъырффара магӏны амапӏ. Йдуугьи йхвыцугьи йацапшыта йхъагӏапӏ. Сакъта йгӏашӏыху ашвыр йара ауаса сакъта ашвкъабыгъь ящикква йыртарцӏитӏ. Ашвыр йауызи йамузи аквпшырала йгӏадырра магӏны амапӏ. Араъа угвжважва йгьауам, ашвыр къдзыра ащардахара, йхъагӏахара заман атахъыпӏ. Сбор мы производим сначала. Апхъапхъа ацӏахьы йашӏу ашвырква ашӏахӏхитӏ, уадыргӏвана ахъахьы йашӏу. 10 тоннкӏ йнадзушта хӏгвыгъитӏ, ашӏыхра нхараква абгата хӏанрылгара хӏанпхьадзара амщтахь. Подсчёта ещё точного нет. Ауи акӏвымкӏвагьи Къарча-Черкес ацӏлауатраква рпны чӏвагьи хӏагьи гӏадырйитӏ. Ауи гӏалцӏла йынхуш напӏ чӏыдакӏгьи гьаъам, зымгӏвагьи драйгвитӏ. Август 15 угӏалагата чӏва ацӏагара йалагуштӏ. К этому сбору мы привлекаем большое количество людей, в основном жители Карачаево-Черкесии. Ачӏва ашӏыхра рыцӏа уагӏа щардагӏв гӏаланахӏыркӏитӏ. Ащардагӏв Къарча-Черкес акытква, Черкесск йауата. Йызтахъу зымгӏвагьи гӏахӏрайгвитӏ ачӏва ашӏыхра йгӏалалырныс. Желающих, людей, которые желают принять участие в сборе урожая, поэтому милости просим. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. «Ос абазара» хӏва йызхьзу Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Шыбзыхъва Лариса лкъальам йгӏахъыцӏыз акнига апхьагӏвчва йырнапӏыцӏашватӏ. Ари акнига йаншвалтӏ ауысаква, апоэмаква, агӏахӏвахраква, атакӏраква йгьи аргылчӏвква. Ауысагӏв, агӏвгӏвы, аршӏыйара зща йалу Шыбзыхъва Лариса лхъвыцраква рыцӏгӏва швабыж йцӏолапӏ. Лкъальам йгӏахъыцӏуа асатырква йджьащахъву лфилософияла, лцри абаза бызшва азхъвыцрала, лпсы йапшта бзи йылбауа луагӏахъа руачӏвымш ахъгвыргӏварала йырчвыпӏ. «Ос абазара» хӏва йызхьзыта йгӏадзыз акнига йаншвалыз агӏвыраквагьи йгӏазыршӏыхаз йара ауат ахъвыцраква ракӏвпӏ. Ауаса йалын йапшым ашвхӏаусыгӏваквала Шыбзыхъва Лариса ари акнига щарда дазпшра атахъхатӏ. Ажва гьалам ауи шгвыргъьара ду, Ауаса ари азын, ари асгӏвыра, ауаса абазара хӏва зыхьсцӏаз, ауи щардачва йщтӏан агӏацӏщтырта апны 10 сквша райхӏа. Хъатакӏла йгӏауахвырквын сайгвыргъьитӏ швабыж, ауаса датша хъатакӏла ауаъара агӏамта ауыра ауи йсхӏварныс стахъыз ауагӏа йъарзынамдзаз ауыгьи сгвы йаситӏ. Ну, адыргӏванагьи ачӏвыйщта йзухуш, угвыргъьара атахъыпӏ, швабыж сайгвыргъьитӏ. Цӏабыргыпӏ, ауи цӏайкӏ дангӏаншара йапшпӏ агӏвра йангӏаншауа. Ауыгьи ууагӏагьи рыцӏагьи уырзаргванхауата ауаса йцитӏ, са ауаса йызбитӏ. Уыс абазара акнига хвхвыкӏла йалапӏ, ауат йгӏаруацӏаркӏитӏ ауысаква, апоэмаква, агӏахӏвахраква, атакӏраква йгьи аргылчӏвква. Ара йаншалыз агӏвыраква зымгӏва уыса йа проза квпшыра рымазтӏ, алых рымамкӏва абаза уагӏа ракӏвпӏ йыззынарху, ауат ртурых, рхабзаква, рщагащаква, рыбызшва. Ауи гӏашӏахӏпхьадзаз зымгӏва Шыбзыхъва Лариса абазарала йгӏалырбитӏ. Ауи абазара щарда схътнахтӏ, ацӏабырг ухӏвушызтын. Йара йапхъахауата йгӏацӏщтуаз сгӏвырачкӏвынгьи ауыгьи ауаса йахьсцӏушын. Ауаса йгьрымуытӏ, абара ужвы йгӏацӏцӏыз апны йанысцӏатӏ Бемырзагьи, Джьамльадингьи, Кьаримгьи ауат йрыцикӏуата йшрымуаз. Йгьсыздырам, ауи ашӏыцра аджьакӏ йаршвауата ауаса йаъапӏ. Ауаса сара ауи ауаса нарыгъта сакъвымцӏуата ауаса сквш щарда сзашӏыз ауи акӏвпӏ. Ауи швага-загазшва йызбитӏ, ауи асхъангьи йызбатӏ. Абар алитература апны агӏвыраква хвы злаквуцӏуш абазарата йалу. Хӏара хӏанабазара щта, абазара. Ауи йгӏаунарбитӏ агӏвгӏвы, ауысагӏв йаргьи ауагӏахъа зъара дрызхъвыцуа. Абазара щардата йалазтын, щта ауи щарда дрызхъвыцуата йгӏаныцӏитӏ. Ауысагӏв агӏвгӏвы лхъвыцраква хвитта йаулщтитӏ, лгвы хътӏыта, лкъальам дахвитта лгвгӏанаграква апхьагӏв йпахь йгӏащтӏалцӏитӏ. Шыбзыхъва Лариса абаза уагӏахъа ртурыхи руачӏвымши апызщылуа ахацква лзыгӏарбитӏ. Сатырыпхьадза йцӏолу лфилософия ахъвыцра йарыпшдзитӏ, амагӏны арпхатшитӏ. Уыс абазара хӏва захьсцӏаз щта хӏуагӏа джьасщауата, хӏуагӏа йгӏандыршаз, агвбайара йгӏандыршаз ацӏасква, азазыъащаква, рыгвлачва уагӏахъаква йшырзыъу, аджв-аджв хӏшизыъу, ауи апны датша сгӏвыракӏ апны йгӏалскӏгӏатӏ, хъадата йгӏасцӏгӏалитӏ, хъадата йгӏалбкӏгӏарызйа ауи абазара апны анырхӏвара асхъан сара ауаса схӏвитӏ: ахъымсра. Йаъапӏ датша джьакӏы захъысуашта, хӏа хӏзахъымсуашта, хӏхъа йхӏзаквнамыргушта. Абар ауи хъадата йспхьадзитӏ, ауатква хӏрыдзра гьатахъым. Датша заджвы закӏы ангӏалижвауагьи хӏа хӏгылазлуштӏ. Ауи закӏ хӏыгхаргьи хӏара хӏхъа гӏахӏхчитӏ, хӏара хӏабазара, хӏара хӏцӏас, хӏара хӏчпаща, хӏкъазща гӏахӏхчитӏ, абар ауи хъадапӏ. Йуфуш гьакӏвым йхъаду, йушвуцӏушгьи ауатква атахъыпӏ, ауаса ауи гӏваца ауатква урыхъадара гьатахъым. Йгӏалскӏгӏатӏ сандучвагьи ауи йаквшахӏатхауата йгӏасархӏвтӏ хӏара хӏуагӏа зынгьи ахьапщ бзи шрымбуз. Абар ахъацӏа йыдгалакву, йкӏвымжвы йадгалакву аджьынджьква ракӏвызтӏ, дана акӏвызтӏ, акӏвызтӏ, акъама акӏвызтӏ, акъама атара акӏвызтӏ, ауат рызна джыр, щта акъама джыр йгӏалхызтын, атара рызна, йа рызнала йхърыпшдзгӏан ауи дана. Апхӏвыспаквагьи ауи акӏвпӏ, ахӏвссаквагьи рызна рыпшдзаган йынкъвыргуз. Саргьи ауи акӏвпӏ, рызна рыцӏа йгӏалсхитӏ, рызна хьапщ ауи апшта йгьынкъвызгум. Йгьхънамхуазтӏ хӏапхъанчӏвиква ахьапщ, ахчата ауат йынкъвыргуз йгьсыздырам, ауаса хьапщ ауи апшта йгьхънамхуазтӏ, абар ауи хӏгӏанахчатӏ, хӏыла гькӏылымцӏтӏ. Ужвы сгӏарылапшитӏта хӏуагӏа, уырпшыта атыдзквагьи апачахӏква ртыдзква йрапшпӏ, ауи апш змамызгьи пачахӏгьи даъан, ауаса закӏ хӏчвыдзитӏ. Ауи хӏхънахитӏ, ауи амлыкв, абайара, ауи хӏхънарчӏвуштӏ. Уыжвгӏандзара хӏгӏазгыз хӏара хӏгвыхътӏыра, хӏнапӏаущтра, хӏыбызшва азсакъра, ауатква хӏрыдзырквын, уадыргӏвана абазарагьи гьаъахым, хӏаргьи хӏгьаъахым. Бызбун са бзи, ужвыгьи абзибара са спсы апны йымчвдзазарныс ауыпӏ. Ауаса ауи бымрыгвыгӏв мгӏврагара, сарала бнашх зынгьи йнамкъвныс стахъыпӏ. Абараса йбыжьгитӏ аурышв уысагӏв ду Пушкин Александр йсатырква абаза бызшвала. Ауат атазкӏыз Швыбзыхъва Лариса йлылшатӏ рмагӏны лымрыдзуата, йгӏазхъыху майрата йуылаухӏвауата пшдзата хӏбызшвала йанлыргӏалырныс. Ауи луыс дшазъазу йгӏарбагуш апхазаджвыкӏпӏ, ари апш атакӏра джьащахъвата акнига йалашваз йгьмачӏым. Швыбзыхъва Лариса лсатырква ркъару дупӏ, йрыпхьауа дасузлагьи йгвы йгӏатыхӏвачвхӏитӏ, йауа ухӏварыквын ауат луагӏахъа йрызлыму абзибарала йырчвыпӏ. Йквсрышвитӏ хӏбызшва афаша. Йгӏасахвын гвыр, йапыцӏыз адрахъва, сынхуштӏ уахьчӏва разырата сынхаша, сатырта йалсщтитӏ сажва аквшӏакъва, йыржвжваз асквшышвква хӏбызшва афаша, сквшын закӏ пхьадзара хъацӏитӏ ари ацкӏы. Йхъхгӏада кӏалта, йхъжвада магъра чӏыда, швгӏасцхърагӏа, хвыцква, хъакӏ швара йгӏашвкӏы. Йгӏащаквхӏыргылхба фаша пшдза хӏацыта, йхӏырхъаба джьынджьква ажва цӏараква, ажважвла хӏалпспӏ багъьата акӏапырта, ажва алачпа рхъыхӏщтба магъраква, йгӏахӏрысабаба акврышвга хӏвар хӏазырта. Ахъылпа йаквхӏцӏапӏ уысара сатыр, йачӏвата ауи ахъацӏхӏыргылпӏ абаза, йгӏапыцӏызда шваргьи рахъва агвыр, афаша швадынхал абара раса, хӏуагӏа рхабар ауыра ацынхъвыпӏ, ауи багъьата йхӏыцӏапӏ ужвгӏандзара, уахьчӏва йгӏащтӏышвхуа швыбызшва йахъвыпӏ, йахъвыпӏ ауи хӏабазара лашара. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Красновосток апны абоксер шӏаква ртшыбжьара азкӏкӏраква акӏвшатӏ. Ауат адыргалтӏ Къарча-Черкес Республика йбергьыльу аспортсменква. Анкъвакъвраква йрылан Абаза уагӏа рспорт академия абжьагӏвчва. Красновосток кыт апны июль мыз боксла апхьара тшыбжьара азкӏкӏраква акӏвшатӏ. Ауат адыргалтӏ боксла Россияла гӏатгара зму аспорт амастер, асквш 2004 Олимп хъвмарраква рпризер Храча Мурати аспорт амастерква Хӏвран Алии Ар Рустами. Ауи йалан Адыгея, Архангельск область рбоксер шӏаква, Абаза уагӏа рспорт академия абжьагӏвчва. Асабиква рыхъазла агӏамдараква гӏахӏвраква рзадыргалтӏ. Асабиква йыргӏаз, йырбазла йразыта йгӏанхатӏ, алахӏвараквала йырчвыта йамацӏхтӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 20-26 йпхуштӏ. Ацӏх апхара градус 21 йнадзуштӏ. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 35 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градус 20. Секундкӏ ауацӏала апшаласыра метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 34 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градус 21. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.